Assalamualaikum, rahmat Allah. Pamulo pambukak kato. Kato dibukak jo bismillah. Jo bismillah kato dimulai. Disusun jari nan sapuluah. Ditakuakan kapalo nan satu. Dihunjamkan lutuik nan duo. Mamintak sambah ka nan basamo. Jambatan tampek titian, panyambuang jalan dek urang rami. Bukan manyambah sambah Tuhan, raso pareso di diri kami. Maklumlah mamak kami anak mudo mantah, umua nan alun satahun jaguang, darah nan alun satampuak pinang, aka singkek pandapek kurang, maklumlah mamak tantang itu. Pihak ka kami anak rando, nan banamo Gombang Alam. Liyeklah awan nan batuju, di Kota Solok kami diam. Tantang carito nan kami bawokan, nan bajudul Gombang Alam Sariang. Santano tasabuik namo jo gala, kampuang jo nagari. Rila jo maaf kami mintak. Timpak carito kami antaan, bak ibaraik urang ka manggulai. Santano kok kurang lamak dek santannyo, kok kurang padeh dek ladonyo, racik bawangnyo kok kurang aluih, tolong dek mamak sampurnokan. Kini baitu molah mamak, jikok dirantang namonyo panjang, eloklah randai dibawo tagak. Salam taklim panyudah. Gombang Alam nan taimbang. Adiak den Puti Sariameh, pautan hati salamo ko. Dima hati indak ka cameh, denai ka pai ka tanah Jawa. Tapi samantang pun baitu, ado nan marusuah dalam ati, takalang di lidah nan mangatokan, takileh di mato nan mancaliakkan. Danga dek adiak elok-elok, dipandang alam makin layua. Danau indah ikannyo manih, bukik barisan sakuliliang, dipaga Singgalang jo Marapu, langik tarang awannyo putiah. Tapi samantang pun baitu, ado nan marusuah dalam ati. Tuan kanduang badan dek ambo, tanggantuang kasiah tali jantuang, pancawek rindu salamo ko. Mandanga kato Tuan tadi, rusuah rasonyo di badan ambo, bajadi sarupo jo narako, baguncang cando Tuan aras. Kok iyo Tuan ka barangkek, tatingga balah denai surang. Salamkah Tuan ka barangkek, Kapan bacaliak nan Tuan tinggakan, di akhirat kasiah ko tauleh. Usah baitu adiak bakato, badoso kito bakeh Tuan. Kok lai niaik samo barek, sairiang sarangkuah dayuang, bumi jo langik jadi saksi. Diganggam kitab Kalamullah, kasiah dibuhua tali jantuang, bajawek kato di ujuang salam. Karatau madang dulu, di baliak libuang basabalahan, pangaik rotan tigo kayu. Lapehkan denai marantau dulu, panyambuang ilimu sikolahan, pangaik kasiah cinto kito. Malah adiak ambo barek, nan boneh dibaok pulang, tingga malah ambo bareknyo, ka pangaja laba si balagia. Diganggam kasiah arek-arek, di lantiang Tuan kok lah ilang, di batin kasiah dinanti. Usah ragu ambo kok tingga, jo bismillah Tuan bakato, alhamdulillah kasiah mananti, salinan doa dari ambo mananti Tuan ka bahagia. Bulik-bulik alam ulah, rotan awan tigo kayu, ganggam tangan barek malah, jodoh. Woi, Alam Cerah! Sajak ketek den gadangkan, hinggo sakarang iko kini, arok panjuang badan nan tuo, tapi malah iko nan tajadi. Kau coreng arang di kaniang, buliah malu samo kampuang. Ayah, salah ibadat diri ambo. Diam kau! Usah manjawek juo kau! Putuih kasabaran dibueknyo. Antakan buliah kau kini ko. Antak iko sajo kau! Manolah angku Datuak Sari Bilang? Manga co itu angku ka anak? Apo pandangan urang kampuang? Datuak mambunuah anak kanduang. Adaik di mano nan angku pakai? Limbago di mano nan angku tuangkan? Kok iyo angku ka berang, denai nan basalah di ateh angku. Usah itu. Wahai anak bincana! Usah denai nan mangajari. Aden pangulu di kampuang ko. Adaik dalam ganggaman den, limbago dalam tuah den. Jikok baitu pintak waang, pintak buliah kandak balaku, bakalang tanah Manado, jikok nyawa dendai. Pulang! Pulang, kalian! Wahai Rawiah! Di ma lah kau kini? Baru sangka ditinggakan, anak lah kau suruah manjua diri. Apo kato urang dalam kampuang? Tipak ka badan diri denai. Anak Datuak Sari Dalangik lah mambuek aib tangah kampuang. Di ma malu ka disuruahkan? Ampunkan ambo, Ayah Kanduang. Ampun sabiliah jo tali nyawa. Paurih jantuang cinto kasih. Jo buai dengan andai kanduang. Oi, anak kanduang, lakehlah gadang. Pambantanglah pihak di mano, bairiang badan ka kuburan. Indak taniaik di batin ambo, pamalu diri ayah. Tapi samantang pun nan baitu, salah kok diri badan ambo manjalin tali cinto. Diam kau! Diam kau, kato den! Pandai bana kau mangecek! Malu di ma ka den suruahkan? Daripado iduik, eloklah kau mati. Elok bunuah kau kini kau! Oi, angku Datuak Sari Langik! Manga co itu bana angku ka anak? Gilo malah angku kini. Angku junjungan nyawo badan diri. Ayah kanduang dek Sari Langik. Kok angku nak ka mambunuah, mano malah kami baduo. Nak sanang bana angku badunia. Mancari bini tiok suduik. Ayah kanduang badan diri. Malang bana nasib kau nak. Apokoh garan nan tajadi? Mangko bana. Wahai Rawiah! Alah lupo malah kau. Aden nan bagala Datuak Sari di Langik, kapalo kaum dalam kampuang, disagani dalam nagari. Di nan wakatu kini ko, arang tacoyang di kanian, ulah dek anak kanduang denai, manjalin kasiah tapi lawik, mambuek doso tampek langang, jo anak bujang Saribai, si nan banamo Gomang Alam. Kau cak itu bana. Denai kan alah tahu juo. di Saribai. Alah dek kisah kasiah lamo. Kasiah angku nan tak Jan ka jukek tu tukak lamo tu. Alah ilang tu mah, Raden. Samanjak mamurak janji di maso mudo dulu, lah mati di ati den. Lain nan sabuik, lain pulo nan katokan. Tirai tuan tu, Cek. Di makin kasiah batingkokkan. Nan bak malapeh layang-layang, Tuan biakan mambubuang tinggi. Dari nan tingga Tuan pijakkan. Rumah gadang batingkok tidak, dibalah angin nan ka lalu. Antah kok di liang-liang lantai, lah dingin sajo mangko tahu. Hati bimbang tasingkok tidak, sialah urang nan ka tahu. Antah dek urang nan marasai, ilah-ilah jalan. Jan barubahan di kau ko. Lain nan sabuik, lain pulo nan kau katokan. Mande jo anak samo sajo, samo mamacah kapalo den. Kok ka den paturuikkan, ka mati tagang ko mah den. Elok den pai ka rumah bini mudo den. Di sinan den mangko ka salam. Usah cako ayah ka mande. Kok ayah tarang ka mande. Usah mande batinggakan. Tarimo kasih ayah latakkan. Nan limbah asak babarek, nan tak urang tambah baka, nan ciek ayah jahat, nan ciek ayah congkek. Angku Datuak badan dek ambo, bajujuang nyawo badan diri. Ayah dek anak kanduang badan, indak ka bapisah langsuang jo ambo. Mande manumbuak padi mudo, kakak manampih di halaman. Barabuik kami di galu-galu. Bukannyo ambo ka cimburuku. Baru ka naiak angku lah bajalan. Dek malah Usah kasiah juo dek kau batu. Kau tu lah gaek. Pandai bana kau mangecek. Tipak ka badan diri kau. Apo sajo karajo kau. Anak surang tu kau kira. Indak kau tunjuak kau ajari. Kalau jikok nan tu lah ado, lah ado pajak bakabau. Ayah, usah cako ayah maino diri badan ambo. Anak kanduang diri badan ayah. Jarek lapeh jalo takambang. Takurang sisiak duo tigo. Takurang usah dilapehkan. Gadih ambo usah disingguang, yah. Antah ka lalakek suntiang di kapalo. Woi, Puti Dameh! Usah kau bakilah juo. Lah nyato siriah sipatinyo. Mato badan den bana nan maliek. Di nan wakatu kini ko, kau iyo ka ninggakan juo jo kamanakan kanduang den lai. Nan banamo Sutan Dunia. Itu nan katuju den. Manuruik angkau, Datuak Sari di Langik, dima angkau ka tahuan? Ka maninggakan anak kanduang, batingga malah elok-elok usah nafas. Indak patah-patah, hitam kecek den hitam, putiah kecek den putiah. Apapun hasil rundiang kalian, yang putiah sudah meh, harus namuah nikah kalian. Itu nan katuju den. Den pai. Ayah. Usah ayah itu, Ayah. Usah ayah ka jalan dahulu. Indak, Ayah. Den pai tak namuah, Ayah. Adat nan bagala mandekak lepai. Aden nan marasai. Mancilok bareh dalam balai. Kok kanai tekek, lansuang tarampai. Aden lah urangnyo Pandeka Lepak. Di nan wakatu ko kini, den ka mancari kawan den, nan banamo Sutan Kuya. Kabanyo nyo lah pulang dari rantau. Di ma lah nyo ko? Sutan Dunia! Lain nan diimbau, lain nan manjawek, ah. Eh, andai je. Sutan Dunia! Oh, Sutan Dunia! Ndak nampak picak iduang bajahek tadi tu, nah. Eh, andai je. Sutan Dunia. Lepai. Sutan Dunia. Lepai. Ai. Mangang, Pai. Eh, tapi ni lepai. Oh, iyo. Ah. Lah lamo indak ka rimbo, lah tumbuah rumpuik lalang. Lah lamo indak basuo, baa kaba kini sajo. Ha, ha. Merdeka. Merdeka. Lepai. Ah. Manga urang basikencak liliang mudiak. Bakato cancang ka panai nampak den. Ha. Tarangkan malah ka bakeh denai. Nak sanang dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Ha. Kawan den Sutan Dunia. Kawan sairiah salangkah dayuang. Ha, sairiah samudiak. Satapian tampek mandi. Ha. Sakik jo sanang kito rasokan. Iyo. Mangkonyo Sutan ambo cari. Ha. Ado nan marusuah dalam ati denai. Ha, apo tu? Tagalang di lidah nan mangatokan. Ha. Takiliah di mato nan mancaliak. Tangiang di talingo nan mandangakan. Usah nyo Sutan salah sangko. Jan parabuah kawan di. Bajalan sampai bateh. Bakato sampai salasai, dangakan rundiangan nan elok-elok. Jadi, didanga. Tipak ka diri badan Sutan. Den tak rila, den tak rila. Sutan manyandang lamang angek, manyudahkan bingkalai urang. Baju sisu urang nan Sutan pakai. Sutan Woi, woi! Usah kato urang ulangi. Maramah bulu kuduak den duenyo. Jaleh-jaleh dalam mangecek, bakato bakasudahan. Bakato pamberang bana kawan kanduang. Urang pamberang sampai tuonyo. Nak jan takanai Sutan baragiah, simakkan bana elok-elok. Satantangan badan diri Sutan, nan ka nikah jo Puti Sariameh. Sumantang pun inyo anak mamak Sutan, tapi inyo lah bakeh bagian urang. Jadi pameo dalam kampuang, buah bibia se sudah. Sutan manutuik mano sajo. Wahai Pai! Jikok baitu caritonyo, tarangkan malah ka bakeh denai. Sia urang nan mangado Puti Sariameh, benen sudah indak nyo bini. Kawan den Sutan Dunia. Nak jaleh siang nan bahari, nak jaleh tarang nan babulan. Iyo Gombang Alam nan bajadu. Sia? Gombang Alam. Gombang Alam. Yo, paja botak tu. Anaknyo Mandeh Saribai. Yo, paja tu. Indak kau tahu nyo, denai nan banamo Sutan Dunia, urang bagak dalam nagari. Samuik tapijak indak mati. Aku ka taruih badah tigo. Pai, mari santalo. Ah. Pai, mari santalo. Ang buta-buta lah, mah, eh. Ang takuik paluang nah. Ya. Ayo, kawan, ah, ayo. Kalau takana di Cik Pai. Aduh. Awak tangkok nyo Gombang Alam tu a nyo. Tangguang tangan ni je langsuang. Jadi? Suai. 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 Ha. Ya, nak, bana tapek tangguang ni. Lah, pado sanjo bana hari baliak. Bajalan banyak lai. Ah, bajalan lai, nak. Lah, bajalan. Tadi. Diam biah kabar. Dimakoh diri badaruak anak, lah barabuik sanjo ko mahari. Puyuang nan indak kunjuang pulang. Hati cameh bacampua ragu. Nyampang kok tajadi nan cilako, capeklah pulang anak tangguang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mandeh, manga kok mandeh basiragu, lah barabuik sanjo hari ko mah. Pintu nan alun disaukkan, indak sumbayang mugarik ko lah mandeh. Gombang, manga lah barabuik sanjo buyuang babaliak nak. Ondeh nak, apo garang nan tajadi? Bacakak jo sia diri waang nak, sia nan alah mancilakoi buyuang? Den tak rila, den tak rila, den tak rila sangiang juo ka mati bujang anak kanduang den. Ondeh Gombang anak kanduang, calehkan baa bakeh mandeh, mangkonyo tajadi sarupo iko. Manolah mandeh kanduang bibi. Dangakan bana elok-elok, simakkan bana jaleh-jaleh. Tipak di badan diri ambo, indak ado urang nan gaduah. Nak sanang bana hati mandeh, danga dek mandeh ambo tarangkan. Hati rusuah pikiran cameh, satantangan diri badan mandeh. Awak lah tuo uzur pulo. Dunsanak indak pamiliak antah, anak nan tingga tungga babaliak, ayah lah pulang ka rahmatullah. Santano barangkek badan ambo, mangaja cito di rantau urang. Baa ko diri mandeh nan tingga? Jo sia mandeh ka mangadu, itu nan marusuah ka badan ambo. Nak kanduang si di rantau, buah hati kumpulan jantuang, takilek ikan di lautan, cahayo mambayang ka ujuang mato, tasirok di badan jantan batinonyo. Santano tatumbuak anak kanduang, dihadang bahayo nan mahadang. Hati mandeh mangecek dahulu nak, tarangkan bana elok-elok, nak jaleh kusuik ka disalasaikan. Ampunkan ambo mandeh kanduang. Manga mandeh manangih juo. Satitiak aia mato mandeh, haram den rila tantangan. Ambo tak rila mandeh kanduang mambuek rusuah badan mandeh. Bialah den mati, pado manyeso badan mandeh. Gombang Alam anak kanduang, satantangan diri badan mandeh, usah ragu tantang itu. Salangkah buyuang turun dari janjang, mandeh diganggam kasih Allah. Di halaman buyuang dilapehkan, di pintu mandeh mananti nak. Diiriangkan doa aia mato, mamak indak ayah pun tido. Gayuangkan badan surang diri. Tapi, samantang pun baitu, jikok anak pulang isuak, janjang rabah pintu basaok, ilamanlah samak dek ilalang. Jalang indak ka kuburan, mintakkan doa untuak mandeh. Di akiraik galak den layangkan. Anak den pulang jadi urang gadang, urang tapandang dalam nagari, mambao mangkuto kabasaran. Jikok baitu kato mandeh, bialah ambo marantau dulu, mangaja cito salamo. Jo bismillah kaki malangkah, alhamdulillah doa mandeh, mairiangi garak langkah kaki. Ka ganti ayah nan jo mamak, alam takambang jadi guru, tabangkik tareh salamo ko. Di nan wakatu iko kini, malah bakameh ambo dahulu, nak jan laruik di pangka garu. Mangkuto alam urang namokan, sahari di langik namonyo galang. Si Sari Ameh ka dinikahkan, iyo jo diri Sutan Dunia Komang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manolah Datuak, Datuak Sahari di Langik. Ayah kamanakan kanduang denai, junjuangan nyawo adiak kanduang. Apo garan nan tajadi? Di ma nyo kusuik lah salasai, ataupun rundiang nan lah tingga. Mangkonyo kusuik diparantian, tarangkan malah kabake ambo, nak tantu ruweh nan kito cari. Kusuik bulu paruih manyalasaian, kumuah paruih tampak mambarasiahan. Manolah angku Datuak Mangkun Alam, tipak ka badan diri denai, itam kecek den itam, putiah kecek den putiah, habihnyo gadang dek angku, pahamlah Datuak. Angku Datuak demi ambo, manga baitu Datuak bakato, lah lupo mungkin Datuak, hilaf kok mungkin kini nako. Tipak pakaian panghulu natu, saluak talatak di kapalo, baban dijunjuang jo ati lapang, sarato pikiran nan janiah. Limo lenggek lipatannyo, rukun Islam nan takanduang, tipak kapado baju inyo, baju piyama gadang langan, indak dibari basasangko. Langan bangipeh nak jan paneh, saba nan tumbuah dari badan, hanyo salangkah kito diduluan, sarantiang kito ditinggian, indak balabiah dari itu. Bukannyo gadang ka malelo, tinggi indak ka maimpok, tungkek nan tak bengkok, babantuak alif di Al-Quran. Lambang kito batin lurih, mangganggam kabanaran dari Allah. Kok tak tapakai nan bakian, rilakan malapeh ka Datuak, turunkan saluak capek-capek. Bari maaf ambo Datuak, bukannyo manunjuak manjari, ambo nan hanyo maingek sajo. Kok salah ambo mintak maaf, ka Allah ambo. Usah denai Datuak ajari tantang adaik nan tasabuik. Denai nan indak ka baraja, lah tantu denai kasadonyo indak limbek manjadi sisiak, tipak ka badan diri denai. Denai datang ka manjadi Datuak, indak maetang urusan adaik. Angku Datuak Mangkoto Alam, adopun untuak mukasuik denai manjadi Datuak kamari, mambawo kaba santangan Puti Sari Ameh, anak kanduang badan denai, kamanakan juo dek angku. Jikok baitu kato Datuak, tarangkan bana jaleh-jaleh, nak tantu siang nak bahari, nak jaleh tarang nak babulan, apo garan nan tajadi. Satantangan diri kamanakan denai, kok ilang kito cari, jikok tabanam, bia ambo salangi, nak jan tambah pulih hari, indak balarik nak kusuik. Manolah angku Datuak nyo denai, tipak ka badan diri denai. Urang tapadang dalam kampuang, disagani dalam nagari. Di nan wakatu kini ko, arang tatoyang di muko den, bauliah malu tangah kampuang. Ulah dek anak kanduang denai, kamanakan juo dek angku. Si Upiak Puti Sari Ameh, lah mambuek zina tapi lawik, manjadi kaseh sampai langah, jo anak bujang Saripai. Manuruik hukum adaik kito, nan takaja, talalah, taikek, takabek, untuak pauliah pamalu kito, denai alah mamiliahkannyo jo kamanakan kanduang denai, nan banamo Sutan Dunia. Angku Datuak jo ambo. Kapalo nan gata bak paruik nan lawik, siapo nan salah, siapo pulo nan manangguang? Salah kito dalam adaik, elok batanang kito bapikia, erak ka diri kamanakan denai. Jikok iyo takaja, talalah, taikek, takabek, di ma latak siriah sipasindo, bukti nyato sarato saksi, santano tak ado nan bakian, hukum tak bisa. Bukti apo lai nan kurang? Saksi di ma nan tak ado, mato pandang den bana nan maliek, aden lansuang jadi saksi, aden pangulu di kampuang ko. Mangko den nak adu jo makan kanduang denai, nan banamo Sutan Dunia. Indak ado urang ka malarang, walau kini Datuak bana, erak ka badan Sutan Dunia, urang basikola tanah jauah. Gala sarjana nan disandang, pulang nan juo arato nan malimpah. Tipak ka badan anak bujang Saripai. Awak bansaik ilmu kurang, harato indak bisa diharapkan. Tapi samantang pun bakian, inyo nan lah mambuek, denai indak katuju ka nan tu. Manolah angku Datuak tanyo, satantangan bukti sarato saksi. Lambiak matah kasadonyo, alun lai sapangkuan tatuduah. Iyo kamanakan denai, kamanakan den surang tingga bagadang. Siupiak siupiak iyo di sinan, pambatang lapiak di ateh rumah, paureh garih katurunan. Satantangan hukum takaja, talalah, tarikek, tarabek. Ka untuak sia hukum nantun? Jikok dicaliak ateh nan ado, hanyo untuak anak kamanakan. Sabab baa mangko baitu? Jikok dicaliak ka nan lapau, tipak ka diri badan Datuak, lah mamanjek paga rumah urang. Awak panghulu dalam kampuang, di ma lataknyo hukum dalam adaik? Musim pabilo Datuak ka barubah? Jalan alah diasak urang lalu, gantang alah diatik urang pangaleh. Kok taduduak paham panghulu, satantangan kamanakan kanduang nenek. Nan ka manikah jo kamanakan kanduang Datuak. Denai nan indak. Tajam bana kato Datuak, manaiak bana alu-alu. Kok kata bana badan denai, ndak ado urang nan ka mangawek. Kalau indak basasulik, ndak ado sangkuik tu manyangkuik. Den sudahi tadang kini juo. Gadang den indak karano Datuak, tinggi den indak balingan. Di nan wakatu kini ko, anak den juo bakato den, iyo ka nikahkan juo jo kamanakan kanduang denai, nan banamo Sutan Dunia. Indak ado urang nan ka malarang, walau diri Datuak bana. Manolah Datuak sahari di langik, andak kama garan Datuak, rundiangan alun tasalasai. Sah! Kuno mancak banyak samo Datuak. Samo urang ngecak tu tembok. Daripado salah mato, elok den salasaikan. Tunggu, Datuak. Kopi tibo, Datuak, lah. Minum tu surang. Kawan kanduang lah nyo denai. Yo. Kini baa nyo lai? Alah, ciek-ciek angok nan kalua. Ha. Lah panek lo awak dek bawiko. Yo. Kini a nan bakarajo lai? Lepai batanyo yo lai. Tapi aku manangkok paja tu. Awak nan biaso nan tahu di ma tampek lalu tu mah. Oh, di ma lalu itu? Paja tu. Ha. Paja tu mah. Yo. Lalunyo biaso dakek batang aia. Dakek batang aia? Yo. Ha, beko, kalau jalannyo, ha, beko awak be luruih mah. Luruih. Beko sobok simpang tigo. Yo. Ah, awak be belok kanan. Sobok simpang tigo belok kanan? Ah, yo. Jadi? Ha. Satu luruih dulu ya. Luruih dulu ya? Ah, nampak tu simpang tigo. Ah, belok kiri. Belok kiri. Yo. Ayo. Ha. Tu. Ha. Beko bajalan lah sakitar 3 meter lah. Ha, tigo. Nampak banda. Ado banda? Ayo, ado patah banda stek. Patah saketek? Yo. Ah, luruih lo. Luruih baliak. Ah, dulu rantiang digeser salayang. Ah, tu, tu. Ah, siap. Tu baru jalan luruih kan dia lah. Oh, luruih jalan lai. Oh, iyo. Tu. Ah, banyak pai. Ancak ka situ lai, pai. Awak mandok di situ, pai. Tangkok. Ancak, sakik tangan. Sembarang, sakik, ah. Kaki buruak. Nah, barangkek lai. Ayolah, barangkek lai. Awak mandok dulu. Wah, biar dulu lah. Jadi. Ulah dek lendo padi mudo, jaguang dituga tak nyo tumbuah, sawah dibajak urang juo, antah pabilo ganang lai. Ulah dek bansaik badan nangko, kampuang tingga dagang ka jauah, badan ka larek dek untuangnyo, antah pabilo pulang lai. Tinggalah kampuang, tinggalah saik, tinggalah ranah kasadonyo. Wahai mambalalai, bulu pancing dalam kampuang, parusak anak gadih urang, satantangan diri waang, waang marusak Puti Sari Ameh. Kini baitu malah waang, tangguang di waang akibaiknyo. Tanggan kapalo, Sutan, jatuah jadi bola. Jadi, manolah kalian nan baduo, saingek sapangana denai. Indak ado sangkuik jo sumangkuik, tak ado utang bakeh kalian. Mangko kini madang denai. Jikok nak jadi pareman, indak di siko tampeknyo. Santano kalian ka manyacak, Denai tak ado baharato. Kok ado bana denai babarang, sarimi haram den lapehkan. Usah harato nan mintak, harato banyak balimpah ruah. Mamak den disambak urang, baa waang tantang itu? Woi, anak ula, anak koncek waang ko mah. Banyak bana barito waang. Jikok waang ka manjua diri, waang ka den mandehkan waang kapado urang di tangah balai. Babilang tuan waang babuek, indak taganti baju kawan den. Usah bacino-cino juo, indak cino padi jambu, indak sacino parang jo Piaman, haram babaliak mudiak lai. Usah dihino-hino juo, indak sahino badan denai, sajak kibasuah tabang ka laman, haram taniaik babaliak lai. Indak ado angin nan lalu, kalian mancari parakaro. Woi Sutan Dunia, jikok waang ka ciburu, erak ka diri badan denai, manjalin kasiah jo Sariangin, anak mamak kanduang waang. Katokan sajo jaleh-jaleh, ukua badan jo bayang-bayang, Sariameh rancak waang buruak, ibarek siang nan jo malam. Rantang bana muncuang mangecek. Pandai bana waang manunjuak maajari den. Jikok baitu dek waang, mai tabujua ka basanyo, tarimolah dek waang pajako. Baa ko, Den? Yo, awang dulu satu den lai. Den? Yo. Ah, ndak tantu dek ang, Den, ha? Patang ko den pai ka Gunuang Marapi. Manga situ? Pai bakodak-kodak. Oh, pai bakodak-kodak situ. Yo. Ado pai patang mah. Ah, ndak itu. Nah. Tarimo dek ang inilah. Itu jurusan tu, Sobat. Ula kanai tokok. Woi, ayo, ayo. Tengok lelok deh. Jadi. Agiah, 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 agiah. Tolong, tolong, tolong. Ado tukar jurus deh. Tukar jurus. Jurus. Kuciang takapik. Agiah, pai. Mai, mai, mai. Oi, paja ko yo. Agiah, pai. Aduh, sasok. Pai, kau manangih, pai. Lu kalele manangih doang. Dah manangih doang, pai, malu doang, pai. Kalau ada Allah, pai, ah. Jadi, kini tu, pai. Iyo. Urang takuik, pai, pai. Wah, lawan, pai. Ada lawan, pai. Lawan, dang. Jadi, dia dah hang lai. Jadi. Manga? Bodoh je, malu patai batang ah. Ampai di mana tu? Apo takuik bana, mapiang kan pandeka lo. Alawan tu lah. Bungkuak kapalo. Mati kau! Mati kau! Asai kau! Kau bakar mah! Dang! Dah, pai. Pai baliak, pai. Bisuak ado ka manikah, lai, pai. Mati kau! Lah, pai, pai. Pai, pai. Yo, ka manikah awak lai. Dari lah siap? Jadi, siap, siap, siap. Nan padusi. Atau mulai dulu. Awak mulai, mulai, mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai, mulai. Saya nikahkan anak saya kepada kamanakan saya dibayar. Assalamualaikum. Manolah urang nan basamo? Maaf dipintak banyak-banyak. Bukannyo mukasuik ka manggaduah, lain nan daripado itu. Kinari bukan Kinari sajo, Kinari anak rang Koto Gadang. Kamari bukan kamari sajo, gadang mukasuik nan ka dijalang. Wahai anak Mincacak, anak si Mancau, anak si Giang-giang Rimbo, den sangko kau lah mati malah awak, tapi sujuik syukur malah denai. Samantang pun ari kini, den haramkan badan waang mamijak rumah ari kini. Baikilah, indak den pulang. Manolah Angku Datuak Sahari di Langik, manga baitu bana Datuak kini. Lah lupokolah badan diri Datuak jo urang nan buruak nangko. Jikok Datuak ka mambunuah juo, ka mambunuah anak kanduang den, bunuah juo badan denai ko. Sabab baa mangko nantu, Datuak lah lupo jo kasiah lamo, cinto kasiah nan tak sampai. Jikok Datuak ka berang bana, berang kabake diri denai, usah anak den nan ka dibunuah. Manolah Datuak Sahari di Langik. Bari maaf kami manggaduah. Tipak ka badan diri kami, kami ko pulisi nan Deso Alunto. Salarik salamo nangko, kami mancari anak mudo nan banamo Sutan Dunia, duo jo Pandeka Lai Pai. Arak ka badan dirinyo, alah mambuek kakacauan di dalam nagari, sarato maniayo alam. Dima nyo, Datuak? Si Sutan Dunia? Yo, kamanakan Datuak. Indak mungkin tu, Pak Polisi. Indak ado, indak mungkin, Datuak. Nak kada tu mah. Pak Polisi. Saksinyo ado, Datuak. Sia saksi? Gomba Alam, ado nyo di siko? Ado tadi, Pak. Dima nyo? Tolong tunjuakan. Tunggu sabanta, Pak. Indak mungkin. Kanai ota tu mah. Kamanakan sarjana tu. Ma mungkin nyo, mah. Baik, tak, tak. Ah, iko nyo, Pak, iko yang mambuek. Iko Sutan Dunia yang mambuek kacau dalam kampuang, Pak. Iko, Pak. Iko, cek, Pak. Iko, ah. Iko, ah. Iyo, kironyo kamanakan kanduang den bana nan mambuek ulah tangah nagari. Alah salah den salamo kironyo. Indak talok den manjunjuang papan barek ko doh. Adeh, salah salamonyo. Anak tak dipangku, kamanakan tak dibimbiang, den turunkanlah sanduak ko lai. Barek bana rasonyo tangguang jawek ko. Manolah urang nan basamo, alah salah Datuak salamo ko. Iko indak patuik ka ditiru, mamak jo kamanakan samo sajo, nan suko managak panang basah. Nan paralu ka dipacik, anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipategakan. Bajalan tagak nan luruih, bakato tagak nan bana, bak cando alif di Al-Quran.